Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi bersama Ayam Hutan Madura Group. Untuk teman-teman, kali ini saya akan membagikan video terbaru, yaitu mengobati ayam kena flu atau pilek. Kemarin saya tinggal 2 hari dan lupa saya tidak memasukkan, jadi kena hujan selama 1 malam, langsung pilek ayamnya. Tapi setelah saya cek belum parah, jadi saya suntik dengan obat, dan saya kasih obat yaitu kapsul tetrakol, dan saya campur dengan doxyvet. Lalu jangan dikasih makan selama 2 hari, biasanya langsung sembuh. Jadi untuk teman-teman semuanya, jika ayam Anda pilek atau kena flu, silahkan langsung kasih tetrakol atau doxyvet. Biasanya langsung sembuh selama 2 hari, tapi jangan dikasih minum. Untuk makannya biasanya saya kasih pepaya saja selama penyembuhan, dan alhamdulillah ayamnya sudah mulai memar atau merah. Tadinya sangat pucat sekali, tapi ayam ini masih kurang fit atau kurang sehat, masih lemas karena kehujanan. Jadi untuk teman-teman semuanya, dukung terus channel ini supaya bisa berkembang, dan jangan lupa subscribe, like, share di media sosial kalian. Jadi untuk teman-teman pemula dan senior semuanya, hati-hati kalau mau bepergian ke luar kota. Silahkan cek terlebih dahulu ayamnya apakah sudah aman atau tidak, karena saya ini lupa memasukkan ayam ini, jadinya kena hujan semalam. Pagi-pagi saya baru sadar ketika masuk kandang kok ayam saya pucat, ternyata lupa saya memasukkan ketika mau berangkat ke luar kota. Dan untuk teman-teman semuanya, saya ucapkan banyak-banyak terima kasih yang telah mendukung channel ini, dan yang belum subscribe silahkan subscribe, dan jangan lupa tekan tombol loncengnya agar tidak ketinggalan notifikasi terbaru dari kami. Berikut setelah saya lepas ke kandang, ayamnya sudah mulai mau fit kembali.